Le griot francophone du livre Francophoniquement vôtre. J'entretenais à présent une relation unique et fidèle avec la communication francophone. Mon langage s'alliait tendrement avec la langue du grammairien Senghor. Je détenais en même temps la simplicité de la sagesse francophone et de son intelligence, l'acceptation de soi. Loin de la négativité, le français ne m'appartenait plus, il était moi. Il me pénétrait, je le portais, il m'emportait. J'étais imprégné, jusqu'au fond de l'âme, je le possédais. Tout au fond de moi-même, je devenais une belle créature francophonique, une beauté non physique, intellectuelle et profonde, pas un objet ou un robot parlant, encore moins un ordinateur. Le français m'entraînait dans la présence de sa communauté francophone. Je me baignais dans cette grande énergie qui provenait de cette merveilleuse langue. J'étais calme, je la croyais distraite. J'entendais sa voix pareille à celle somnolente de mon père disant à ma mère « Tubakwaku, Kamimuku, parle, je te suis attentivement. » Elle parlait, j'écoutais, puis elle se taisait pour écouter à son tour. Sa fidélité me touchait, sa passion m'emportait, m'enivrait. Son silence, qui en disait long, était fier de me rappeler sa présence. Dans ma vie, elle était là dans toutes ses origines, dans toute sa grâce et dans toute sa beauté, dans toute sa force et dans toute sa vérité, dans toute sa nudité, dans toute sa splendeur et dans toute sa grandeur, dans sa diversité et dans son amour suprême, dans ses sourires et ses souvenirs, dans ses soupirs et dans ses désirs. Elle m'imposait son plaisir, ses envies, son amour. Je m'ouvrais à elle sans discuter, j'étais passionné, je le réalisais, car que faisais-je de mes journées, de mes nuits, de mes pensées, de mes rêves, sinon parler d'elle, parler avec elle, parler pour elle, de son éloquence, de sa politesse, de son romantisme, de son patriotisme, de sa musicalité, de son humilité, de son élasticité, de son respect, de son amour, dans sa propre langue, qui devenait mienne. Je vantais sa gloire, je devenais son monologue intérieur, son mirage, sa silhouette, son écho, son reflet, créa son image par son souffle, par sa parole, par sa langue qu'elle tourna une fois, 2 fois, 3 fois, 4 fois, 5 fois, 6 fois, 7 fois. Après de sa part mûre réflexion et de ma part pure génuflexion pour enfin reconnaître et me faire connaître. Et faire reconnaître à tous que j'étais son griot, enfin, avec mes petits mots, de simples petits mots, comme ces petits bouts de pain qu'on distribuerait aux petits oiseaux. Je devenais le griot francophone de la langue française, francophoniquement vôtre.